Ntawm no Xov Tooj Cua xa suab lus Hmoob nyob teb chaws Laus, tshaj tawm nyob tuam ceeb Vias Cas. Ib hnub peb hais ob zaug, thaum sawv ntxov 5 sij txog 5 sij nrab, thaum tav su 13 sij txog 14 sij. Tshaj tawm ntawm tshooj AM ncua nrab 567 kilohertz los yog 580 mev, ncua lus 6130 kilohertz los yog 49 mev. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov mloog hmov tshua. Tos txais sawv daws los mloog rau ntu Xov Tooj Cua hais xov xwm nyob tuam ceeb Vias Cas los ntsib sawv daws rau hnub no yog hnub tim 1 lub 6 hli xyoo 2026, txwm rau lub 7 hli ntuj nqig ib rau hnub no lawm. Kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hnub no kuj yog hnub me nyuam yaus ntiaj teb thiab hnub cog ntoo heej xaj. Yog li ntawd pom tau hais tias ntau oos kas ntau cheeb tsam hauv thoob teb chaws yuav sib cog tsim npoj ntws nqaum paj nqaum nruas hnub me nyuam yaus ntiaj teb thiab hnub cog ntoo heej xaj, mus rau qhov muab kev lom zem xov npo txhawm rau tos txais hnub li hais los kom muaj txiaj ntsig tiav zoo nkauj rhib. Tab txawm li cas los kuj xij cov mloog hmov tshua sawv daws nyob rau lub 6 hli no kuj yog lub caij xeem ntaub xeem ntawv ntawm peb tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv cov uas kawm tiav qib mos 4 thiab mos 7, thiab cov xeem nce qib uas yog xeem poob yuav rov qab xeem zeeg thib ob nyob rau lub 6 hli no. Yog li ntawd cov ua niam ua txiv yuav tos nthe me tub me nyuam kom rau siab saib ntaub saib ntawv, ho me nyuam tus kheej kiag los kuj tib yam nkaus thiab yom. Yuav ua li cas thiaj xeem tau nce qib? Yuav tsum tso tseg kev kov xov tooj, kev ua si lwm lwm yam sab nraud, ho tig los mus saib ntaub ntawv kom ntau txhawm rau kom cim tau tej npoo hias uas kawm kawm ib xyoos dhau los. Txog thaum xeem thiaj yuav xeem tau zoo thiab nce qib no mog ib tsoom tub ntxhais kawm. Muaj kev nraim rau kev xeem ntaub ntawv ntawm peb tej me tub me nyuam lawm. Niaj hnub no niam txiv zej tsoom sawv daws tab tom cog nplej liaj zom zaws thiab ho nthua tej khoom txhia laj txhia xwm, tej nplej tej pob kws uas cog rau nruab liaj nruab teb, nrog rau cog txiv hmab txiv ntoo, cog ntoo ua xav hab kam ua khoom lag luam lwm lwm yam sab nraud ntxiv thiab. Li ntawd los sib ntsib hnub no yuav muaj xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws coj los tshaj rau sawv daws tau mloog. Txij no mus peb sib cog los soj qab mloog tau. Zaj lus los yog xam ntawm thawj pwm tsav teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom Laus txog rau tsoom me nyuam yaus Laus txhua haiv neeg, zim txwv hnub me nyuam yaus xam koos hnub tim 1 lub 6 hli 2026. Cov mloog hmov tshua, tsoom me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv nyom vab xo, me nyuam yaus Laus txhua haiv neeg uas hlub tshua. Nyob rau zim txwv hnub me nyuam yaus xam koos hnub tim 1 lub 6 hli 2026, tau tig rov los txog dua ib zaug puv yeej 101 xyoos. Sawv cev rau kam tsav coj phaj lav los kuj yam li kuv tus kheej. Kuv thov xa lus hlub tshua, lus txhawj hlob txhawj yau thiab foom lus zoo tuaj mus txog rau tsoom xeeb leej xeeb ntxwv, tsoom nyom vab xo los kuj yam li me nyuam yaus Laus txhua haiv neeg txhua leej txhua tus nyob rau hauv teb chaws, thiab cov me nyuam yaus Laus uas sam sim kawm nyob rau txawv teb chaws lossis yog ua neej nyob rau txawv teb chaws. Kev nqaum paj nqaum nruas hnub me nyuam yaus xam koos hnub tim 1 ntawm txhua txhua xyoo, yog ib hnub uas muaj kev sov siab, muaj kev sib hlub, kev lom zem ntawm tsoom me nyuam yaus. Kev yog lub sij hawm uas thoob sim neej sib cog koom npoj ntws rov qab nco txog thiab lav ntxhia txog kev tseem ceeb ntawm kam txhawb nqa pov puag xiv thib ntawm me nyuam yaus, tsim txheej xwm puav vij uas muaj kev tso siab, kev sov siab, sib raug zoo, txhawm rau ua kom me nyuam yaus txhua tus muaj kev loj hlob nthuav txav yam muaj khuv nav phaj. Tsoom me nyuam yaus Laus txhua leej, yog kev cia siab, yog lub zog tseem ceeb, yog lub neej pem suab ntawm teb chaws, yog tus yuav los txuas ntxiv ua lub zog tseem ceeb nyob rau kev txhim kho teb chaws yav tom ntej. Li ntawd kev tu saib xyuas pov puag me nyuam yaus, kev tsim lub sij hawm rau me nyuam yaus, yuav tsum yog ib qho kev muab siab rau sib koom ua ke ntawm txhua leej txhua tus nyob rau hauv sim neej. Hais kiag li nyob rau peb teb chaws Laus, kev nqaum paj nqaum nruas hnub me nyuam yaus xam koos tau teeb tsa mus nrog nraim rau hnub cog ntoo heej xaj. No kuj yog txhawm rau yuav qhia kom tsoom me nyuam yaus muaj kev saib xyuas, paub txog kev txuag pov hwm tej hav zoov hav tsuag txheej xwm puav vij tab txij thaum lawv me me tuaj. Piv tag ib yam nkaus li niam txiv txoj kev hlub thiab tu saib xyuas tej me nyuam thaum tseem yau yau, Muab kev qhuab qhia los ntawm niam thiab txiv los yog tus saib xyuas, xib fwb kws qhia thiab sim neej, txhawm rau tsim kom tsoom me nyuam yaus zam kom deb ntawm tej txheej xwm tsis zoo, tsim kom lawv muaj kev loj hlob nthuav txav, ua leej neeg zoo tus kawm tau tshaj lij muaj khuv nav phaj, yog tus los mus txuas ntxiv txiav txim thiab txhim kho lub teb chaws nyob rau yav pem suab. Xyoo tag los phav thiab tsoom fwv tau muab siab rau txhim kho me nyuam yaus laus fab dag zog, khoom noj haus, kev kawm ntaub ntawv, txhawb nqa kev muaj vaj huam sib luag, tsim lub sij hawm rau tsoom me nyuam ntxhais thiab me nyuam tub, los kuj yam li kev tua tswj xib thib me nyuam yaus. Txawm li cas los xij peb txhua tus pom tau tias tseem muaj tsoom me nyuam yaus tsis yog tsawg, tseem ceeb yog cov nyob rau yav hauv sab deb nroog tseem tsis tau txais kev saib xyuas zoo thiab tseem muaj ntau yam suav sim xws li kev txom nyem, kev tawm ntaub ntawv, kev siv dag zog rau me nyuam yaus, kev yuav txiv ua ntej noob nyoog, kev siv dag zog me nyuam yaus, teeb meem tshuaj muaj yees, kev hloov pauv ntawm txheej xwm huab cua, txheej xwm ntuj teb hiam thiab lwm lwm yam. Seem no lawm nyob rau tus txheej xwm lossis yog nyuj uas muaj kev siv digital, ua rau xeeb muaj kev puam tsuaj ntau tsav ntau yam rau kev siv internet lossis yog xwj xeem khoom online. Li ntawd peb txhua tus yuav tsum tau sib cog koom txhim kho me nyuam yaus kom muaj kev paub muaj rab peev xwm tuaj yeem siv tej technology mus rau qhov muaj kev tso siab thiab muaj txiaj ntsig rov qab rau lawv, txhawm rau ua kom me nyuam yaus paub pos puag lawv tus kheej, zam kom dhau ntawm tej txheej xwm tsis zoo. Khab nab kas mab kas heej xaj txhawm rau kev vam meej rau poj niam thiab me nyuam yaus, yog xes nas thib kas rau tsoom fwv, sam sim muab siab rau tsim phiaj xwm hauj lwm heej xaj, txhawm rau txhawb nqa pos puag xib thib ntawm me nyuam yaus, phiaj xwm pos puag, lawb tshem kev siv zog nchav rau me nyuam yaus tab txij 2026 txog 2030. Li ntawd sawv cev rau tsoom fwv hauv teb chaws Laus, kuv thov lav ntxhia tias tsoom fwv yuav txuas ntxiv nqis peev thiab tsim nkeej khaim, txhawm rau kom tsoom me nyuam yaus laus txhua tus tau txais kev txhim kho txhua fab, xam tag nrho fab dag zog laj lim tswv yim siab ntsws thiab khuv nab tham lossis yog kev coj kev xav. Kuv thov nqua hu rau txhua feem xyuam hauv thoob sim neej, niam txiv laj mej pej xeem, xib fwb kws qhia, loos kam teeb tsa, feem hauj lwm lag luam, tus koom txhim kho thiab cov muaj feem xyuam, kom sib cog thoob siab koom ntsws koom tes rau kev txhawb nqa, kev txhim kho, kev pov puag thiab tsim lub sij hawm zoo rau tsoom me nyuam yaus txhua tus. Nyob rau zim txwv hnub me nyuam yaus hnub tim 1 lub 1 hlis 2026, thov foom lus zoo tuaj mus txog rau tsoom xeeb leej xeeb ntxwv me tub me nyuam yaus laus txhua leej txhua tus nyob rau hauv thoob teb chaws, kom sawv daws tsuas sib cog muaj dag zog khov kho, muaj kev lom zem xauv npo, muaj kev ntseeg siab rau yus tus kheej, mob siab rau kev kawm, hlub yim neeg hlub lub teb chaws, txhawm rau kom ua lub zog loj tseem ceeb rau kev txhim kho lub teb chaws nyob rau yav pem suab. Thov kom kev nqaum paj nqaum nruas hnub me nyuam yaus xyoo 2026 no muaj kev lom zem xauv npo thiab muaj ntsej hlub tseem ceeb, coj kev hlub kev sov siab kev lom zem los mus rau tsoom me nyuam yaus laus txhua leej txhua tus. Nqaum paj nqaum nruas hnub cog ntoo heej xaj thiab hnub me nyuam yaus ntiaj teb. Raws li ntawv luam teb chaws Laus sau tias, hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij koom nrog rau oo kas pov tswj tuam ceeb Vias Cas tau tsa kis cov kam cog ntoo hauv lub huam qhob. Sib koom siab cog ntoo kom tau yam tsawg kawg, ib tug neeg yuav tsum cog kom tau ib tsob ntoo nyob rau ib lub xyoos. Cog ntoo hnub no txhawm rau tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv hnub tom ntej, thiab sib pab cog ntoo kom ua hav zoov loj txhawm rau ua khoom lag luam txuag pov hwm txheej xwm puav vij, ua kom tsawg kev hloov pauv ntawm huab cua. Nyob rau hnub tim 31 lub 5 hlis xyoo 2026 no, txhawm rau nqaum paj nqaum nruas hnub cog ntoo heej xaj puv yeeg 46 xyoo, thiab hnub me nyuam yaus ntiaj teb. Nyob rau Vaj Paj Caub Ab Nub Voos hauv tuam ceeb Vias Cas, muaj yawg Xom Xais Xim Phas Dos thawj pwm tsav, muab tsoom kam tsav coj phav lav, pwm tsav, lwm pwm tsav, txhia hwm tsav, oo kas sib txig, tuam siv, khub koom txhim kho, tsoom me nyuam tub ntxhais kawm, ab nub xus, nyau vab xus thiab tub ntxhais hluas tuaj nrog koom. Nyob rau sij hawm no yawg Lis Kham Duas Xab Vam, pwm tsav hauv hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij, tau qhia rau pom txog keeb kwm kev mus los ntawm hnub cog ntoo heej xaj thiab txiaj ntsig kam teeb tsa leg ua kev cog ntoo nyob rau yav tag dhau los uas Phav thiab tsoom fwv tau teev muab hnub tim 1 lub 6 hli ua hnub cog ntoo heej xaj suav tab txij xyoo 1980 los, yog txwm nkaus rau hnub me nyuam yaus ntiaj teb uas muaj lub hom phiaj txhawm rau tsis ntsees cog dej siab kev xav rau tsoom me nyuam yaus ab nub xus thiab nyaus vaj xus los kuj ib yam li thoob hauv sim neej, kom pom txog kev tseem ceeb ntawm xyoob ntoo. Kev yog kev nqua hu thoob zej tsoom kom tuaj koom rau kev tuav tswj txuag pov hwm thiab txhim kho xyoob ntoo, ua kom xyoob ntoo muaj kev zoo nkauj nyob ntev dhawv dhau ua lub zog loj hauv kev txhim kho xej thab kiv sim neej heej xaj raws kab ke xim ntsuab thiab ntev dhawv. Txhawm rau nqaum paj nqaum nruas hnub cog ntoo heej xaj nyob thoob teb chaws kom dhau ua npoj ntws lom zem xauv npos, txij qib peev xwm nrab mus txog rau thaj tsam hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij tau tawm ntawv ceeb toom txhawm rau ua kev tsim npoj ntws cog xyoob ntoo nyob rau zim txwv hnub cog ntoo heej xaj, hnub me nyuam yaus ntiaj teb thiab hnub txheej xwm puav vij nyob thoob teb chaws, raws li cus phij xej thiab lub zog loj ntawm txhia thaj tsam. ພັກ ແລະ ລັດຖະບານ ໄດ້ກຳນົດເອົາວັນທີ 1 ມິຖຸນາ ເປັນວັນປູກຕົ້ນໄມ້ແຫ່ງຊາດ ນັບຕັ້ງແຕ່ປີ 1980 ເປັນຕົ້ນມາ ຊຶ່ງກົງກັບວັນເດັກນ້ອຍສາກົນ ໂດຍມີຈຸດປະສົງເພື່ອແນໃສ່ປູກຈິດສຳນຶກໃຫ້ແກ່ອະນຸຊົນ ເຍົາວະຊົນ ກໍຄືປວງຊົນທົ່ວສັງຄົມ ໃຫ້ໄດ້ເຂົ້າເຖິງຄວາມສຳຄັນຂອງປ່າໄມ້ ທັງເປັນການປຸກລະດົມທົ່ວປວງຊົນເຂົ້າຮ່ວມໃນການຄຸ້ມຄອງ ປົກປັກຮັກສາ ແລະ ພັດທະນາປ່າໄມ້ ເຮັດໃຫ້ປ່າໄມ້ມີຄວາມອຸດົມສົມບູນ ໃຫ້ກາຍເປັນທ່າແຮງໃນການພັດທະນາເສດຖະກິດສັງຄົມແຫ່ງຊາດຕາມທິດສີຂຽວ ແລະ ຍືນຍົງ. ເພື່ອສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນປູກຕົ້ນໄມ້ແຫ່ງຊາດຄົບຮອບ 46 ປີ ໃນຂອບເຂດທົ່ວປະເທດ ໃຫ້ເປັນຂະບວນຟົດຟື້ນແຕ່ສູນກາງລົງຮອດທ້ອງຖິ່ນ, ກະຊວງກະສິກຳ ແລະ ສິ່ງແວດລ້ອມ ກໍໄດ້ອອກແຈ້ງການເພື່ອເປັນການສ້າງຂະບວນການປູກຕົ້ນໄມ້ເນື່ອງໃນວັນປູກຕົ້ນໄມ້ແຫ່ງຊາດ, ວັນເດັກນ້ອຍສາກົນ ແລະ ວັນສິ່ງແວດລ້ອມແຫ່ງຊາດ ໃນຂອບເຂດທົ່ວປະເທດຕາມຈຸດ ແລະ ທ່າແຮງຂອງແຕ່ລະທ້ອງຖິ່ນ. ນອກຈາກນີ້, ກະຊວງກະສິກຳ ແລະ ສິ່ງແວດລ້ອມ ກໍຍັງໄດ້ສົມທົບກັບອົງການປົກຄອງທ້ອງຖິ່ນ ມີແຜນໃນການເກັບແກ່ນພັນໄມ້ໃຫ້ໄດ້ 121,000 ກວ່າກິໂລກຣາມ, ກ້າເບ້ຍໄມ້ 25 ລ້ານ 1 ແສນເບ້ຍ, ປູກໄມ້ 50,000 ກວ່າເຮັກຕາ. Seem no lawm hwm tsav qoob loo thiab txheej xwm puav vij tseem tau koom nrog rau oo kas pov tswj thaj tsam muaj phiaj xwm khaws sau tej noob txiv hmab txiv ntoo tau txog li ntawm 121,000 tawm ki lus kas las, ua yub ntoo tau 25 lab 100 txhiab tawm tsob, thiab cog ntoo 50,000 tawm hej tas. Ua ke no nyob rau txhia lub xeev thiab tuam ceeb muaj phiaj xwm tso phiaj yeeg yub ntoo muag txhawm rau ua kev txhawb nqa kev cog ntoo ua khoom lag luam thiab txuag pov hwm txheej xwm puav vij. Hais txog xyoo no thoob teb chaws muaj phiaj xwm yuav tsa phib thim tsim npoj ntws cog ntoo nyob rau zim txwv hnub cog ntoo heej xaj hauv npoo av 7,300 tawm hej tas, yuav siv yub ntoo li ntawm 4 lab 500 txhiab tawm tsob. Nyob li tuam ceeb Vias Cas muaj phiaj xwm yuav cog ntoo kom tau kwv yees 50 hej tas nyob raws txhia qhov chaw, xam tag nrho cheeb tsam uas tau txais kev puas tsuaj los ntawm hluav taws kub hav zoov, uas cov ntoo yuav coj los mus cog muaj xws li ntoo maib duj, ntoo maib teb qhaj, maib nyas, maib khes, maib vij, maib xav thiab maib kab thi the phas yog 80,000 tawm tsob. Tiav rau ncu lus los ຜູ້ແທນສະມາຊິກພັກ zaum thib rau ntawm ອົງຄະນະພັກ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມ ປັງຈຶນຣະພັກ. Rau ncu lus ຜູ້ແທນສະມາຊິກພັກ zaum thib rau ntawm ອົງຄະນະພັກ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມ ປັງຈຶນຣະພັກ tau tiav yam zoo nkauj thib rau thaum hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2026 no nyob rau ntawm chav rau ncu lus los ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມ ປັງຈຶນຣະພັກ tuaj koom nyob rau zaum no muaj yawg ພົນເອກ ວິໄລ ລັດຄຳຟອງ ກຳມະການກົມການເມືອງ ປັງຈຶນຣະພັກ tus tsum rau ຄະນະເລຂາທິການ ປັງຈຶນຣະພັກ thiab yog kev ua thawj los ntawm yawg ພັນຄຳ ເພີຍະວົງ ກຳມະການກົມການເມືອງ ປັງຈຶນຣະພັກ ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານພັກ thawj ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມ ປັງຈຶນຣະພັກ thiab muaj tsoom lwm thawj ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມ ປັງຈຶນຣະພັກ muaj tsoom tub cuj xwm so noj nyiaj laus los mus rau tsoom qhab nab kam tsam coj hauv qhab nab qhos xab nas ua hoos peev xwm nrab phav thiab phuv them xu npus muaj txog li ntawm 189 leej uas tuaj koom rau hauv rooj yug lug zaum no. Poj niam yog 83 leej. Rooj yug lug zaum no yog ua mus raws li nqe lus los yog khas khuam hais tias ntxiv koob meej hwj chim kam kev coj pug ntawm oom qhab nab phav txhawb tshooj dej siab dej ntsws, kev ua tswv cuab thiab kev ua lub luag hauj lwm ntawm qhab nab qhos xab nas ua hoos mus rau khun nab pham tshiab. Thiab nyob rau no kuj tau mloog zaj lus suav sau hais txog kev ua lub luag hauj lwm tsib lub xyoos dhau los. Dhau ntawd lawm kuj tseem tau muab kev sib sab laj hais txog rau kev tso phij xwm kev ua lub luag hauj lwm cuv xu tsib xyoos lawm yav tom ntej los ntawm qhab nab qhos xab nas ua hoos peev xwm nrab phav uas yog phij xwm kev txhim kho lub luag hauj lwm ntawm qhab nab qhos xab nas ua hoos tab txij li hauv xyoo 2026 txog rau xyoo 2030 ntawm oom qhab nab phav hauv qhab nab qhos xab nas ua hoos peev xwm nrab phav uas yog nyob rau hauv cuaj phij xwm thiab 42 khoov kas. Nyob rau no kuj tau txais yuav zaj lus ntsuam xyuas kam kev coj pug los ntawm qhab nab phav phaum thib tsib uas yog tau ntaus nqi siab hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm kev coj pug coj qhia hais txog rau phab hauj lwm kam mees kev xav ntawm qhab nab phav phaum qub ua ke ntawd kuj tau tiav mus rau qhov uas zoo. Thiab nyob rau rooj yug lug zaum no kuj tseem tau mloog lus tawm lus pom hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm los ntawm qhab nab qhos xab nas ua hoos peev xwm nrab phav thiab hais txog koob meej hwj chim kev mob siab rau hauv kev ua lub luag hauj lwm qhos xab nas ua hoos thiab hais txog rau lub luag hauj lwm teeb tsa mab ham xus, koob meej hwj chim hais txog rau lub luag hauj lwm tub tshuaj xos. Tag ntawd lawm nyob rau rooj yug lug zaum no sawv daws kuj tseem sib cog sib xib ntawm yus tus kheej mus tso npav xaiv yuav qhab nab npaum li ham nkas phav phaum tshiab uas yog muaj cov tso npe xa mas thiab cov uas muaj nkeeg qhais uas tau teev tseg muaj tag nrho yog 20 leej, poj niam yog plaub leeg. Yog li ntawd nyob rau rooj yug lug zaum no kuj tau xaiv yuav yog 17 leej, poj niam yog ib leeg, uas yog tau pom zoo xaiv yuav yawg Qhas Phas Pham Nyab Voos los ua les qham qhab nab npaum li ham nkas phav ntawm qhab nab qhos xab nas ua hoos peev xwm nrab phav xab maim thib rau, xaiv yuav yawg Vas Xim Kuam Muas los ua lwm les qham, thiab tseem tau xaiv yuav qhab nab txus phav tsib leeg, thawj tshuaj xyuas phav ib leeg, xaiv yuav plaub leeg ua lwm thawj tshuaj xyuas. Thiab nyob rau rooj yug lug zaum no, yawg Phum Ej Vij Lais Lab Kham Foom kuj tseem tau muaj lus qhuas ntxhias txog rau txiaj ntsig tiav ntawm kev ua lub luag hauj lwm yav tas dhau los, thiab hais txog rau kev tso phij xwm cuv xu kev ua lub luag hauj lwm tsib lub xyoos lawm yav tom ntej. Tshwj xeeb yuav tsum kawm paub txog rau khun nab phaj, thiab yuav tsum tau mob siab rau hauv kev ua lub luag hauj lwm, hais txog rau tej ntsiab lug kev ua hauj lwm, tso phij xwm kev kawm paub thiab mus kom tau raws li lub hom phiaj uas tau teev tseg kom haum rau qhov tseeb ntawm kev leg txoj dej num. Ua ke ntawd los yuav tau mob siab rau kev ua lub luag hauj lwm tiv thaiv txog rau leej neeg tus uas tsis zoo vam yuav rhuav tshem txoj kev sib hlub sib pab ntawm peb sawv daws. Los mus rau ntau ntau txoj hauj lwm tseem ceeb nyob rau ncua sij hawm tshiab no, peb sawv daws yuav tau siv zog rau hauv kev ua lub luag hauj lwm txhawm rau kom mus rau qhov uas tau txais txiaj ntsig zoo. Muab kev txhawb tshoom kev paub kev muaj rab peev xwm rau tsoom tub cuab xwm xa mas xi phas kom pom txog rau kev ua lub luag hauj lwm uas muaj txiaj ntsig tseem ceeb, tshwj xeeb mas yog lub luag hauj lwm qhos xab nas ua hoos thiab lub luag hauj lwm kam mees kev xav, los mus rau lwm lwm txoj hauj lwm los yuav tau siv zog rau kev ua hauj lwm kom uas tau txais txiaj ntsig zoo rau hauv kev ua lub luag hauj lwm. Khab hais kam peev xwm nrab phav cog ntoo tos txais hnub tim 1 lub 6 hlis xyoo 2026. Raws li ntawv luam zej tsoom sau tias hnub tim 29 lub 5 hlis no nyob chav hais kam peev xwm nrab phav tau tsa phib thim cog ntoo nyob rau zim txwv hnub me nyuam yaus ntiaj teb puv yeej 102 xyoos thiab hnub cog ntoo heej xaj puv yeej 46 xyoos nyob vaj sib raug zoo Laus Viaj Nam zos Daj Xab moos Xais Thas Nis hauv tuam ceeb Vias Cas uas muaj yawg Phej Phum Phib Phav, kas mab kas kum kam moos peev xwm nrab phav, qhab nab les kham thib kas peev xwm nrab phav, thawj chav hais kam peev xwm nrab phav nrog rau qhab nab chav hauj lwm thawj pawg thiab thawj feem hauj lwm nrog rau tub coj xwm Las Thab Kos tuaj koom yam coob kawg. Kev cog ntoo zaum no txhawm rau ua kev txuag pov hwm xab phab nyas kos xyoob ntoo kom muaj nyob ntev dhawv, zoo nkauj xim ntsuab, thiab tau siv ntev ntev mus lawm yav tom ntej. Txheej xwm puav vij tham mas xaj noo zoo nkauj ntsuab xwb xiab, pab tiv thaiv thiab ua kom tsawg kev phom sij los ntawm ntuj teb hiam tham mas xaj. Ua ke no kuj yog kev cog dej siab kev xav kom pom txog kev tseem ceeb ntawm xyoob ntoo. Sib cog txuag pov hwm txheej xwm puav vij ua tsij ntsees rau kev nyob ua ke nrog tham mas xaj yam zoo nkauj rhib thiab ntev dhawv. Cov ntoo uas coj los mus cog zaum no muaj ntoo us xas hab kas, tseem ceeb mas yog ntoo maib duj, ntoo dob khu, ntoo kab dos thiab lwm lwm yam ntoo sab nraud. Khab nab khos xab nas ntuas qhia peev xwm nrab phav tsav npoj ntws cog ntoo hnub cog ntoo heev xaj. Tau sawv ntxov hnub no nyob rau ntawm khab nab khos xab nas ntuas qhia peev xwm nrab phav tau tsav npoj ntws cog ntoo txhawm rau nqo paj nqaum nruas hnub cog ntoo heev xaj, hnub tim 1 lub 6 hlis puv yeeg 46 xyoo, thiab hnub me nyuam yaus xam koos. Nyob rau ntawd muaj yawg Phas Kham Phwm Nyab Voos, thawj khab nab khos xab nas ntuas qhia peev xwm nrab phav, muaj lwm thawj khab nab, muaj tsoom thawj pawg, lwm thawj pawg, tub coj xwm vib xas kas nyob rau hauv khab nab khos xab nas ntuas qhia peev xwm nrab phav nrog kooj. Sij hawm no yawg Xam Khon Phoo Mas Laj, lwm thawj khab nab khos xab nas ntuas qhia peev xwm nrab phav tau tham tias, lub hom phiaj ntawm kev cog ntoo zaum no txhawm rau qhuas ntxhias rooj yog lub loj ntawm oo khab nab phav, khab nab khos xab nas ntuas qhia zaum thib rau uas nyuam qhuav tiav nyob rau tsis ntev los no. Kev yog kam qhia kev paub lossis yog tsim kev paub rau tsoom nyas vas xoos phaum neeg tshiab kom tau paub thiab nkag siab txog rau kev tseem ceeb ntawm hnub cog ntoo, txhawm rau pov hwm txheej xwm puav vij. Tshwj xeeb yog nyob rau hauv khab nab khos xab nas ntuas qhia peev xwm nrab phav cog ntoo txhawm rau kom muaj xim ntsuab thiab muaj huab cua zoo. Li ntawd thov caw txhua leej txhua tus nyob rau hauv sim neej kom sib cog thoob siab koom ntsws mus cog ntoo nyob rau hnub no, txhawm rau pov hwm txheej xwm puav vij thiab xyoob ntoo kom nyob mus rau ncua ntev. ກິດຈະກຳການປູກຕົ້ນໄມ້ຢູ່ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ກໍແມ່ນນອນໃນແຜນຂະບວນການຕ້ອນຮັບຊົມເຊີຍກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຜູ້ແທນສະມາຊິກພັກຄັ້ງທີ 6 ຂອງອົງຄະນະພັກ ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ກໍຖືວ່າເປັນໜຶ່ງໃນບັນດາກິດຈະກຳ ອັນນັ້ນ ຫຼືວ່າຈັດຂະບວນການຕ້ອນຮັບກອງປະຊຸມດັ່ງກ່າວ. ການປູກຕົ້ນໄມ້ຢູ່ຄະນະໂຄສະນາອົບຮົມສູນກາງພັກ ກໍແມ່ນໜຶ່ງໃນຂະບວນການ ເພື່ອປະກອບສ່ວນຢູ່ໃນຂະບວນການລວມຂອງການປູກຢູ່ໃນທົ່ວປະເທດ ກໍຄືວັນປູກຕົ້ນໄມ້ແຫ່ງຊາດຂອງເຮົາ. ວັນປູກຕົ້ນໄມ້ແຫ່ງຊາດນີ້ມັນກໍຕິດພັນກັບວັນສິ່ງແວດລ້ອມໂລກ ເພາະວ່າສອງວຽກນີ້ ທັງການປູກຕົ້ນໄມ້ ການຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມ ມັນຕິດພັນກັນຢ່າງສະໜິດແໜ້ນ ແລ້ວມັນກໍເປັນຂະບວນການອັນດຽວກັນ. ໃນປີນີ້ກໍເປັນປີພິເສດ ທີ່ວ່າທາງການຈັດຕັ້ງພາກລັດເພິ່ນກໍມີກິດຈະກຳໃຫຍ່ໃນການປຸກລະດົມການຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມ ການຮັກສາປ່າ. Yawg Xam Khon Phoo Mas Laj tseem hais ntxiv tias, cov ntoo uas coj los mus cog zaum no kuj yog cov ntoo cog kom zoo nkauj, txhawm rau ua kom koom xwm oo kas nyob rau khab nab khos xab nas ntuas qhia peev xwm nrab phav muaj qhov zoo nkauj huab cua zoo, thiab tuaj yeem pov hwm tau txheej xwm puav vij ntxiv. Los Viaj Nam koom tes nqis peev rau kev txhim ua txoj kev tsheb cia hlau ntawm chaw nres nkoj Vub Am los rau ntawm nroog Thaj Khej. Rau ncua luag kev sib ntsib ntawm ob tog los ntawm hwm tsav ua kev thiab xa khoom mus los ntawm teb chaws Laus thiab teb chaws Viaj Nam tau tsa sawv nyob rau thaum hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2026 no nyob rau ntawm tuam ceeb Has Nois teb chaws sib leej ntxim siab Viaj Nam, yog kev ua thawj los ntawm yawg Lej Laim Xim Vij Lais, pwm tsav hauv hwm tsav ua kev thiab xa khoom mus los ntawm peb teb chaws Laus, thiab kuj tseem muaj yawg Cees Hoo Ming pwm tsav hauv hwm tsav ua kev ntawm teb chaws Viaj Nam, thiab muaj phauj Kham Phau Ws Thab Vas, tuam siv laus txum rau ntawm teb chaws Viaj Nam, nrog rau cov muaj feem xyuam sawv daws kuj tau tuaj koom ua ke. Nyob rau rooj ncua luag zaum no kuj yog txhawm rau nthuav txav kev sib nkag siab kev nqis peev los ntawm ob tog, los kuj yog li ob thawj pwm tsav nyob rau hauv rooj ncua luag uas yog tau muab kev sib sab laj ua ke, hais txog rau kev nqis tes rau kev txhim teb kho chaw uas yog txoj hauj lwm kev koom tes thiab kev thooj siab koom ntsws tsim kev ruaj khov nqis peev rau hauv kev ua lub luag hauj lwm kom mus raws li ntsiab lug hnyuv thawj xaj, kom tshwm sim muaj tseeb thiab muaj txiaj ntsig. Tshwj xeeb tshaj plaws yog kev txhim ua txoj kev tsheb khiav ceev Vias Cas Has Nois los mus rau khoo kas txoj kev tsheb ciav hlau Laus Viaj Nam uas yog tab txij li ntawm nroog Thaj Khej mus rau ntawm Vun As. Kev koom tes txhua fab hnyuv thawj xaj hauv xyoo 2026 txog rau xyoo 2035, txhawb tshoom hais txog rau phwb tham khoom laj kev mus los sib cuag ntawm teb chaws Laus thiab teb chaws Viaj Nam kom mus raws li haj hnyuv thawj xaj hais txog kev koom tes los ntawm phab hauj lwm kev xa khoom mus los, txhawb tshoom tsoom tub ua hauj lwm hais txog rau phab nyuam dham thiab kas thiab xa khoom mus los ntawm ob lub teb chaws kom muaj kev vam meej tuaj. Nyob rau rooj ncug lug zaum no kuj tau muaj kev pom zoo ua ke los ntawm pawg phiaj xwm thiab hwm tsav nyiaj txiag los mus rau hwm tsav ua ke thiab xa khoom mus los ntawm teb chaws Laus, koom nrog rau pawg koom tes xam kus hauv hwm tsav kev txhim kho, txhawm rau kev ua lub luag hauj lwm kom mus raws li lub hom phiaj uas tau teev tseg. Thiab nyob rau no kuj tseem muab kev sib sab laj ua ke hais txog rau kev koom tes txhawm rau kom muaj kev thooj siab koom ntsws thiab ua kom tau mus raws li lub hom phiaj uas tau hais tseg. Nyob rau ntu kawg ntawm rooj ncug lug kuj tau muaj koom txoos kev sib kos npe hais txog rau kev sib fim sib raug zoo los ntawm hwm tsav ua ke thiab xa khoom mus los hauv teb chaws Laus nrog rau hwm tsav txhim kho ntawm teb chaws Viaj Nam. Tag ntawd lawm kuj tau tsa koom txoos cob txais nqe lus pom zoo los ntawm pawg npaum li xav Diu Kaj, npaum li xav Pis Tus Liam Thev, Dej Laus Maj Has Xus hais txog kev koom tes kev txhim ua txoj kev tsheb ciav hlau tab txij li ntawm Thaj Khej hauv peb teb chaws Laus mus rau ntawm chaw nres nkoj Vun As teb chaws sim neej ntxim siab Viaj Nam. Ceeb toom teeb tsa tas xeem los yog toj xeem Xias Thoos ua thawj thawj lub toj xeem nyob rau hauv xeev Luam Phab Npas. Raws li ntawv luam zeb tsoom sau tias phib thi ceeb toom toj xeem Xias Thoos ua thawj toj xeem nyob rau ntawm xeev Luam Phab Npas yog tau tsa sawv rau hnub tim 28 lub 5 hlis dhau los no nyob tuam ceeb Luam Phab Npas. Muab yawg Npus Lwm Mab Nis Voos, kas mab kas peev txwm nrab phav, les kham khab nab npaum li ham ngas phav xeev nrog rau kam tsav coj ntawm xeev moos tuam ceeb Luam Phab Npas tuaj nrog koom. Yawg Xab Vem Xim Las Vas, thawj kas mab kas pov tswj tuam ceeb Luam Phab Npas tau los nyeem zaj lus tshaj xwm txog rau kev npaj txhij hauv kam tsim tsa tas xeem Xias Thoos uas muaj 30 lub zos muaj neeg tag nrho 23,200 tawm leej uas tau sau txhia lub zos hauv pab pawg Xias Thoos, pab pawg Vib Xus, pab pawg Vaj Thaj, pab pawg Maj Nus nyob rau yav tag dhau los nkag ua tas xeem. Seem ntawd lawm kuj tau muaj kev nyeem mab tib pom zoo ntawm khab nab txum phav tuam ceeb hais txog kev tso cai teeb tsa khab nab npaum li ham ngas phav hab tham tas xeem Xias Thoos thiab nyeem qhob toom loos ntawm thawj khab nab kas mab kas pov tswj tuam ceeb hais txog kev teeb tsa niam phauj Xeem Thoos Las Thib Phoos ua les kham phav hab tham, ke yog thawj khab nab kas mab kas pov tswj tas xeem Xias Thoos, yawg Mab Nis Vas Npua Xab Vam ua lwm les kham, ua lwm thawj khab nab kas mab kas pov tswj tas xeem. Phauj Kham Kiaub Phoo Xab Vaj ua kas mab kas phav, ke ua thawj tshuab xyuas phav, ke yog lwm thawj khab nab kas mab kas pov tswj tas xeem. Yawg Kham Tas Phuam Xab Vaj, yawg Xeem Cas Phias Xam Kham, yawg Thoo Las Hawj, Daws Txawj Suav Vwj, yawg Phas Thos Ub Hwm Das Las Voos, yawg Xum Nwj Cab Lwm Phum thiab phauj Xu Xam Khon Das Voos ua kas mab kas phav, ke yog kas mab kas tas xeem. Phauj Kham Kiaub Phoo Xab Vaj ua kas mab kas phav, ua thawj tshuab xyuas phav, ke yog lwm thawj khab nab kas mab kas pov tswj tas xeem. Yawg Kham Tas Phuam Xab Vaj, yawg Xeem Cas Phias Xam Kham, yawg Thoo Las Hawj, Daws Txawj Suav Vwj, yawg Phas Thos Ub Hwm Das Las Voos, yawg Xum Nwj Cab Lwm Phum thiab phauj Xu Xam Khon Das Voos ua kas mab kas phav, ke yog kas mab kas tas xeem. Ua ke no tau nyeem qhob toom loos ntawm thawj khab nab kas mab kas pov tswj tuam ceeb hais txog kam teeb tsa tus saib xyuas lub luag hauj lwm thiab tus pab hauj lwm tsib nuaj ngas txus nyob rau koom xwm tas xeem ntxiv. Yawg Npus Lwm Mab Nis Voos tau qhia rau khab nab phab khab nab kas mab kas pov tswj tas xeem Xias Thoos kom mob siab rau nthuav txav nib tib kam uas mus nrog nraim rau hauj lwm tas xeem kom deb dav, ntxiv kev saib xyuas rau kev npaum li ham lav, npaum li ham es kas xam, txhawm rau ua kom niam txiv zej tsoom mus txog rau kev npaum li kas ntawm lav yam yooj yim sai thiab dawb huv.